Etu news shuru na kura age te moi announcement ekta dibole ase. Moi aji para aro bi Union Home Minister Amit Shah para poila Mon incident laga false news dishe. Etu karne, etu moi tai ke reply di kena ase, aro etu video tu Aloto Naga TV English te, English para banai kena tate dhali di kena ase. Etu karne morom para etu video bi sai dibi, etu laga video link tu comment section te pin kuri di kena ase. Etu karne etu sai dibi koi kena age apni khan ke janai di ase. Acha, aji laga news tu enika ase. Poila 4 December te Mon te Indian Army commandos khan para Naga manu khan ke bishi morai dishe. Etu karne etu piche te aro bi Indian Army laga chopper ekta accident kuri kena tate manu 13 moraishe. Tate Army General bi thakishe, tai laga maiki bi thakishe. Etu karne manu ekjon para comment section te social media te koishe ki, apni para moi khan laga manu 13 morai dishe. Etu karne apni laga manu khan bi enika morishe koishe. Etu karne police khan para etu manu Madhya Pradesh para tai ke dhuri loi kena jail te dhali dia ase koi kena etu age apni khan ke janai dia ase. Aro etu laga news tu important ase, kila mani Students Federation of India aro Tribal Students Union khan para Tripura te aji protest jaise, kila mani tate government school te students ekdum kamti thakishe koishe. Etu karne etu government school khan tu private kuribole ase koishe. Etu school khan tu manu khan ke di ase aro private school hobole ase koishe. To etu laga reason tu moi khan pura jane ase. Government school tu teaching bhal nai. Government teacher pabole tu bishi puri ase, exam bi di ase, hoile bi students khan shika tu ekdum biya para shika ase. Etu karne manu khan tu private school te jai ase, students khan. Etu karne tate students khan para koi ase, ulta improve kuribo lage, aro enka na kuri kena ulta etu school khan tu private kuribole ase. Etu karne etu khan tu nohobo koi kena enka protest kuri ase koishe. Etu karne etu bi apni khan ke janai di ase. Aro Friday te Uttar Pradesh te police ekjon, tai tu station house officer ase, tai para hospital ekta te patient aro doctor tai jun bi hospital para ulai di kena etu baba ke thik para marishe, tai ke thik para biya kurishe koishe. Aro etu la video tu social media te jaishe koishe. To etu baba tu bacha bi dhuri kena ase tai la hat te. To video te clearly dekhi ase ki etu baba para koi ase, moi laga bacha tu jukum pabo, etu karne nakuribi koile bi, etu manu para kotha namani kena eneka etu baba ke thik para marishe koishe. Etu karne police khan para etu case bisari kena etu manu tu suspend kuri di ase aro case khan bi sai ase koi kena apni khan ke janai di ase. Aji karne tu iman short apni khan ke janai di ase. Aro morom para etu la channel te notun ase koile subscribe kuri dibi aro support kuri dibi koi kena apni khan ke janai di ase. And thanks for supporting me.